Sephetho sa seboka sena sa Democratic Alliance sa kgetha boetapele ebile seo boholo ba batho ba neng ba se lebelletse ka moetapele ya tlang ho isa D8 dikgethong tsa 2024. Steenhuisen o hlotse Mpho Phalatse. Thapameng ena re na le Profesa Sethulego Matebesi ho manolla sephetho sena sa seboka sa DA ha mo le maano a sona. Prof, re a amela ditabeng tsa rona tsa Sesotho. Khotso ntate Lebeko e re keng ke monyetla ona ke lebelletse bohle ba ile hore ba boetse lenaneo lena. DA e dumela ha moetapele a kgethilweng sebokeng sena mafelong ana a beke Prof e tla ba yena mopresidente wa naha selemo se tla ka mora dikgetho tsa 2024. A re maikutlo a hao ka taba e? Ke rata mafolofolo a ntate John Steenhuisen le bao ba ileng hore ba tshehetsa mokga ona wa the Democratic Alliance, empa ho ya ka nna ke ditsie badimo fela ke dipulelo tsa bo radipolotiki hangata a ile hore ba dibokeng tse kang tsena ba hapwa ke maikutlo ba bantse ba hlahisa dipolelo tse kang tsena. Ho ya ka nna ha hona ka mokgwa the Democratic Alliance e tla etela pele naha ya rona ntle le ha ile hore mohlomong bo tla ba le mmuso wa kopanelo, empa ho tla ba thata the ANC e ka bona less than 50%. Ke yone mokgwa o ileng hore o tla bona le monyetla o moholo ho ka netefatsa ba ntse ba tswela pele ho ka etela pele mmuso wa kopanelo e seng mekga e tshwanang le the Democratic Alliance. Ke ntlha e matla ena o e behang Prof, empa ha re sheba boetapele bo kgethilweng lekgotleng la council federal o fumana hore Soli Malatsi ke yena fela motho e motho ka ra lekgotla lena. Se bolela eng ka DA ho mmusong wa rona wa democracy kwa Afrika Borwa matsatsing a? Ebile ha ke se ke qolla fela yone potsong ya hao tla tshwanela hore o hopole hore mokga ona wa the Democratic Alliance o aparetswe ke yone bothata bona ba hore hangata e tsejwa ke mokga o ileng hore o aparetswe ke bothata ba mmala kapa dipolotiki tsa hore na o mo wa morabe ofe. Mme ke tsone dintlha tse ileng tse ding tse di hlahella ka mahetla, empa ho netefatsa hore ba tobana le yone phepetso ena ke bone dipolelo tse o tswa mokga ona wa the Democratic Alliance ya hore mona ho kgethilwe batho ho tsheheditswe batho ba ileng hore ba na le yone boiphihlelo ba ho ka etela pele the Democratic Alliance, mme batho ba ska mpe ba lebella mala, empa ha ile hore o mokga o ileng hore o na le yone maikaelelo a ho ka netefatsa hore ho na le kgolo ya bao ba ileng hore ba tla tshehetsa mokga ona wa the Democratic Alliance. Ke moo tshwantseng o tsamaise mokga o tshwanetse yone ketapele ya the Democratic Alliance e tshwanetse bontshe tse ding tsa ditabatabelo tsa molaotheo wa naha ya rona and e leng ho lekalekaneng a merabe e farologaneng. Ke nnete eno Prof, ha re sheba le mophephetsi wa John Steenhuisen maemong a boetapele ba mokga ke Mpho Phalatse le yena ebang ha gona ho tswelela e ka ba ho hloleha ha hae ke ka baka la ho se sebetsa ha hae masepaleng wa Johannesburg ha ene e le meyara kapa dipolotiki mona ha so ka a bontsha hore ke motho ebang o na le matla ho ebang ba ka mo tshepela boetapele ba mokga? O tshwanetse ho hopola hore batho ba bangata ba ba tshehetsang the Democratic Alliance le ho ba tshehetsa ka matlole and hangata tse rona re se bonang tse di hlaelang mo masedinyaneng di-televisioneng jwalo ha se hore seo ke dipolotiki. Hangata o tla bona ba tsheetse barongwa ba ileng hore ba ile ba attenda yone seboka sena sa ho kgetha baeteledipele, empa hona le batho ba bangata ba ileng hore ba bapala karolo e kgolo ka hara dipolotiki tsa rona ene ke bao ba ba tshehetsang mekga e fapaneng mo naheng ya rona ka ditjhelete, mme o tla fitlhela bone ke bo bone e ka re le bone ba na le matla. Ke ka hoo empa ha o lebella boiphihlelo ba Dr. Phalatse re kana ra re o na le bokgoni, empa ena ene so ka ba ya ba nako ya hore a ka kgethwa ho ka etelwa pele mokga ona wa the Democratic Alliance. O ka puo ya seeng I strongly believe hore mokga ona wa the Democratic Alliance would have shot itself mo lotong ha ile hore ba ne ba kgethile Dr. Phalatse. O tshwanetse ho hopola hore o batla ho bontsha hore ho na le ketapele e ka tswelang pele, mme motho eo ke nahanang hore
o loketse ho ka etela pele ke ena ntate John Steenhuisen a re bone pakeng ena ya bobedi re tlohelle ntho ena ya mala re bone boiphihlelo le boiphihlelo ba hae mme go ya ka leihlo la ka ke nahana hore ke qeto e ntle e entsweng ke barongwa ba the Democratic Alliance. Prof, haeba o ile wa hlokomela ha o ne ho bitswa lebitso la Malatsi a nyolela kalaneng ka morao a kgethwe ho bile teng ditlatse batho ba ngata so le ba mo tholetsa na ho na le lenyora ha o sheba ho barumuwa ba DA ho na le lenyora la hore mohlomong ba ne ba lakaladitse hore ho bete batho ba ngata ba hlaellang boetapeleng bo ba moga. Yona e tla dula e le teng jaaka ke hlalositse maloba ho ya ka nna the Democratic Alliance e ne le matla ka ho gaisa ha ine eteletswe pele ke ntate Mosimaemane le yone dipolotiki tsa rona tsa ganetso di ne di le matla mme ho tlanka nako ha o lebella sebokeng sa ketapele ya the Democratic Alliance potso ke hore ana ba tla kgona ho hape ho ka hohela batho ba kene makeisheneng a rona ha ba tshwara tsone mekgwanto ena ya o ka nyonya maikutlo a bakgethi hore ba voutele mokga ona wa the Democratic Alliance mme yone nthena ya mala e santse le teng ka ho hlalosetsa ka yene ntate Soli hana phamiswa mo o ntso na le batho bao ba reng hore somong batho ba batho ka hara Democratic Alliance ba tlo senya seriti sa yone mokgatlo kapa ba tshepe batho ba ka etela pele mokga ona ke ka ho fitlheletseng ha o ka lebella lenane history ya the Democratic Alliance o tla fitlhela hore bongata ba ba eteledi pele ba batho ba nang ba na le boiphihlello ba tlweletse yone mokga ona mme dipotso ke hore hobane ba tlohela mokga ona ha ile hore yone ntlha ena ya mala ha e bapale karolo kapa ha ena tlhotlheletso mo dikgetong tse ba di nkileng. A re moetapele Steenhuisen EFF ke sera sa pele sa DA o ka tshwela ka hore mo Prof ntate Steenhuisen o ipaketse sera sa ntate Malema ra tseba hore ntate Malema o samagana jwang le batho ba ileng hore ba hlahisa maikutlo a bone mme ho ya pele ke solofela fela hore ntlha ena e skampa ya ama phano ya ditshebeletso re se re na le phephetso e kgolo mo dimasepaleng tsa rona ha o lebella dintho tse di etsalang ko bo Joburg ko bo Tshwane mahareng ha the Democratic Alliance le yone EFF ANC mme ke tse ding tsa dipolelo tse ileng hore hangata di senya dipolotiki tsa rona empa ha o le moeteledi pele ba rona mohlomong ona ana hlahisa ka puo ya English true colors hore ho hang ho na le ba bangata ka hara the Democratic Alliance ba banyatsang mokgwa o the EFF e tsamaisang dilo ka teng dipolelo tsa EFF mme mohlomong ba ne ba batla ho romela molaetsa ho bao ba tshietsang ka matete hore rona ho hang a rena o kena mo beteng kapa kgolaganong le yone mokga ona wa the EFF but ho ya ka nna le se makalle ha o sa fete dibeke tse pedi re se re bona ntate Julius Malema a sa kenella John Steenhuisen le me LNC. Prof pele re phethela ntlha engwe ya bohlokwa gore EFF le yona e batla ho tlosa ANC pusong DA e batla ho tlosa ANC pusong mo president wa mehleng wa ANC ntate Thapameng lengolo la lengoletseng motlatsa mo president Paul Mashatile le leng la hlahella ho batsa diphatlalatso e ka ba ANC re ka re ha efe mekgae ya bohanyetsi matla a hore a di mekgaetle e lwantse hore ha wa 2024 iphumane ena le matla ka baka la bana le yona ka hare ho bonala hona le diqhubishana ha isale e aparetswe ke mathata mme sena se re bontsha bofokodi ba dipolotiki tsa bohanetsi ka hara naha ena ya South Africa o twa ho bothata bona ba nkandlang o a hona letsatsi le fetang le ileng hore mokga ona wa the African National Congress a ya tobana le mathata a o bonang le ona hore mona awa ha o hloke hore o be moitsanape ho ka bona hore ke mathata ile hore ha ine ile in a vibrant democratic country
ba ne ba tla be ba se ba voutetswe out. Empa mo naheng ya rona re na le yone bothata bo, ene ke bothata bo re tlo kampanang le bone ka 2024. O na le mekga ya bohanetsi tse pedi e leng hore ke the Democratic Alliance, o na le yone EFF. Me ha mekga ena ene ka sebetsa mo ke mo ne re tla bona yone tshehetso e matla mo dipolotiking tsa bohanetsi mo naheng ya rona, empa ra tseba re na le bothata. Me ho ka hohela tshehetso ya makoko a manye a ileng hore a tlo bona bo 0.1%, o tlo ba bothata. Ke ka hoo ke re going forward the African National Congress la e ka thola 48%, ba hloka fela 3% ba se ba kgutletse hape mo nthong. And ra tseba hore dipolotiki tsa rona di ntse di tsamaiswa ke yone politiki ena ya mpa, mo e leng hangata batho ha ba a lebelle hore ba ka matlafatsa jwang phano ya tshebetso, empa ba lebile ba ka matlafatsa jwang dipokoto tsa bone. Ke ka ho ke nanang ho ya pele o santse o tlo ba mathata mahareng ha the Democratic Alliance le yone EFF, and ena e tlo bakela dipolotiki tsa kganetso mathata mo naheng ya. O sa tsane o bua ka taba eno Prof, e ka re polelo ena ya ntate Thapameng e file EFF matla le morolo. Ha ke re utlwe puo ya ntate Malema ha bua ka yona taba ena ya phalaphala le ditho tsa ANC parlamenteng. President Ramaphosa o tlo follow ka baka la o se re fe motlakase le ka baka la bo manager ba budileng kwa polaseng ya ya phalaphala. Ebile President Mbeki o itsene taba e gore na wa le shumisha bontsi ba lena ka parlamenteng o dia gore batho ba ska tšea maikarabelo mo tabeng ya bomenetša bo bileng ngwana kwa phalaphala. Ka bokhutswane fela Prof, o ka re fela ka polelo ya ntate Malema? No, ha ke batho bua ka polelo ya Malema, empa ya Thabo Mbeki. O tshwanetse ho hopola ntate Thabo Mbeki yena ka boyena e ne le moeteledipele, mme baeteledipele ba kang bana ke baeteledipele ba re sa tshwanelang ho ba tshepa, hobane ha ene a na le mo setulong sena ke hopole hore o na tla bona hore ba bang ha ba etsa jwalo ke ntho e ntle. Tsena ke dipolelo fela ho tswa ho moeteledipele wa mokgatlo wa kganetso. Ha ke bone hore se na le matla ntle ha ile hore ba iteana le makgotla a dinyewe. Ke mo e leng hore ba tla kgona ho ka ba le tswelopele mo ntlheng ena, empa ba tswela pele e tla ba ile pela dipolelo ko parlamente.